Nijang Karbi Anglong lakha isi Duar Amla constituency keparlo Inghinlangso Terang arong amekar Sarthe Timung kedamtang 18 May 2025 amethang ahem pen Bhoksong kedambom ahut bike pen kachingkoi ajok non amat Nagaon SIM Hospital along an keso chelangponbomlo. Lasonsi halapu accident pen kesodet ahem asor atum sitame kecholongle kejunlongle pu abirta alongsi Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Advisory Board Chairman Lipson Bey ahin pen ning keme pen sang han kecho ahormu pen kechenglok kenangsot ahormu an tongsekot aphan pi pajirdam. Lapen alanglitum kesung kephodet atum dovai haihui kachonamji aphan tangka sitame pi pajirtekang. Sonsi keso kephodet a-ongsar Pari Terang ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan keso kachelang ahem pen puthot hem an kachevanthuji aphan pura niravek tha pu pherangke athengno pen kachiningri padopon. Keso kephodet atum aphan matne jongsi ning keme pen kerapdunji do pulo tangte la screen along kepaklangpon phone number 6002136027 along humri iknon. Ning keme pen kacherapdunji atum jongsi dolang pulote la nanglitum a-screen along puthot kepaklangponthu account number 7240010095947, IFSC code PUNB0RRBAGB, account holder name Junali Terangpi, Sarthe Timung achor alanglitum aphan humri lote nanglitum pi pajirdun longji. Ilitum Team Karbi Anglong pen alangli CEM Doctor Tuliram Ronghang aphansi nelitum mane, neli mehai aphan chela mane, chi-olaiji aphansi, alangliphansi hirjume, mane, nangpipiji aphan, mate nangharap nangchitodunji aphan pusi alangli CEM Doctor Tuliram Ronghang akehai aphansi kechorap chohangji pulo neli ahin pen. Lasi nelitum an pupi pulote nelitum chelang thekthelo pusi neli ahin pen neli kematha le he. Mala alangli Doctor Tuliram Ronghang sir na alangli nangrap nangpo. Alangli nelitum ahin pen ke. Kada nangtum ladak local MAC along ta pine kerap. Oh, lata nelitum adap adap rang dam-iklo he sir. Amar la Prabhat Taro sir along ta nelitum choningri damji aphan dam-iklo. Amat ke alangli along damlo, alangliphan ta chetong dam-iklo he. Chetong damlo amat ke sir chingki dunlo, chingvai dunlo. Amat non nelitum along abang ke nangkerap nangrapdunji sitame la pini biji ong selen nipum aphan nelitum nangrapdunpo. Amat mo hala president along haihui pen 1000 nangpapidun nang, neli ahin pen 3000 nangpidunpo pu. Mo arni asam le vang ahut nelitum aphan nangpo. Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.